Kas Aksel koos sinuga või? Kus sina te seda naljakat asja tead? Palun ei , me oleme ütle! erinevates kohtades . no arva ise ära , mida me teeme , arva ära , teeme niimoodi , arva ära . Arva ära, mida te teete! ja , mis see naljakas on ? Naerate? ei , mis , arva ära , kas see on vale . Mis see on siis õige vastus? no arva veel . mõtle komandide peale , mis komande on olemas veel . mida saab komandidega veel teha ? Korra slash help, kus see forward slash on jälle siin. ma ütlen sulle ette esimesed kaks tähte , kui sa paned kaldkriips D ja E ja kaks viimast tähte pead ise välja mõtlema , täpselt samasugused tähed on ja siis sa saad kirjutada inimese nime ja ühte asja veel tema nime taha . oota , kuidas seda sai teha? no Ma panin kohe näit- see juba valmis. No okei, mitte seal, all kirjas. Ma panin selle kirja siia. Kirjakasti. Kun saab kirjoittaa. Tennispalläki on esimene sõna. ei , ma ütlesin neli tähte. Oota, kas oota, panen nimekirja? Aatel. Kui sa vajutad esimese tähe ja vajutad tääbi, siis sa saad ka. ja nimega, sest me kõik algame eri tähega vaata. et kui sa vajutad tääbi, siis ta lõpetab ise komandi ära. Vabandust. ja mul on siin juba kirjas. jaa, ma tean. ma proovisingi siin, aga ma unustasin ära Oliveri nime. mida edasi peab tegema? Saksel. ma siis kirjutad sinna, tead küll mida. mis... seda mida ma ütlen. Toomas, sa said lõpuks aru või? alles nüüd sa aru. ei, ma kiiutasin nii kaua. oota, kas kaldkriips peab olema? jaa, kaldkriips. Ja. kaldkriips nimi ja siis kirjuta mida ütlen või? jaa, see on Minecrafti nimi. okei, aga mida sa minu kohta ütlesid, Aksel? täpselt sama asja. ei öelnud. ma ütlesin ühte teist asja veel. teine asja oli see. oota, ma kirjutan. ära palun kirjuta seda, mida ma sulle ütlesin. ei. ma kirjutan sulle ühte. ma ütlesin talle seda. Aksel P.O. whispers to you, ära ütle. jaa, seda kirjutasin ka, et kui sa küsigid, et mis asi see on. oota, mulle ei töödanud. Aksel... Kaldkriips tell tühik, see nimi jälle, sa tahad tühik. Minecrafti nimi, et XEL kaldkriips B0, suur B ja suur A. Ma tahasin... Mitte kaldkriips? ma kirjutasin alguses tell Oliver, aga uusin tell... ja siis ma lisasin juurde ka sellele sõnumile. ja mitte ainult esimene pool, vaid see jaa pool ka. näe, minu nimi niimoodi kirjutatakse. lol. ma võin suvalise asjaga kirjutada, aga... oota, ma tundun, et kaldkriips ei käi sinna. kui kaldkriips käib ette? veel, kui ma proovisin ja siis tuli unknown command. kaldkriips nagu unknown command. tell, T-E-L-L. paned sinna tell? jaa. pärast kaldkriipsu kohe või? näe juba
mulla ne doosit siin liiga palju. Ma proin nii kui ma aha, aitäh Oliver! Ma just kirjutasin sinu kohta midagi Akselile muidugi. Aa, jah. Jah. Ja ma ütlen kohe Akselile. Minu kohta midagi. Kui sa kirjutad meie nime, ükskõik, mis vaata meie nime, vaata esimese tähe või kommenti esimese tähe, vaata siis kui on kui teisele tähe, teisi kommenti ei alga täpselt sama tähega, siis see tunneb ära, kui sa tähebi vajutad ja siis sa vajab selle, näiteks ma tahan Toomas kirjutada, et tel, siis panen lihtsalt tee tähe ja tähe, siis tuleb kohe Toomas ja siis kirjutan selle asja näiteks. Nüüd see asja on näide. Aha, okei, aitäh. Aga jah, et muide, mis on see kõige hullem väljendus, mida sina oled üldse näinud? Mis mõttes? Ei midagi. Mis mõttes väljendus, mis mõttes kõige hullem? Ei midagi. Midagi ikka on, kui sa küsisid? Ma ei tea. Toomas! 3, 2, 1 ja saavad kõik teada mida sa Aksli kohta ütlesid. Ma olen cheater. Nüüd sai Aksel sellest teada, Toomas. Tead. Kõik te taipite midagi, noh. Jah, tead. Ja sina, Toomas, nagu nii ütled Oliverile praegu seda. Räägid. No nii, mis mõttes? Mis mõttes sa naevad? Juhispäs on Oliver Tennisberg, sina oled paha. Toomas, kuule, kui see kill ei töötanud, kas see kick töötab siis? Et kick vist bännis ära või? Ei, bänn oli nagu eraldava kickimine oli. See vist välja ajutiselt. Aa, et nagu, et siis kui sa paned kick, et siis saab nagu natuke saja pärast nagu uuesti tagasi sisse või? Ma ei tea, kas on natuke saja pärast sisse, aga sa oleb servist välja, aga sa paks siin kohe tagasi tulla. Aa, okei, et põhimõtteliselt kohe saab tagasi tulla. Okei. Siis ma tahtsin teada, oo teemant. Ma alati kaevan teemantit ümber kõik nagu ära, äkki on laava või niimoodi äkki, siis läheb midagi kaduma. Igaks juhuks kaevan ära alati ümber. Miks sa kogu paned, et ma leidsin 4 teemantit. Oliver, no mida sa teed? Bye.
Kaivandan muidugi. Mis sa siis arvasid? Mina ei tea. Et sa sosistad kõikidele seda. Toomas, kuule, aga sina vaata serverist ja näed, kui keegi midagi sosistab. Ei. Aa. Muidugi küll laed, aga mina olen see server admin ja siis mina näen kõike seda, mida teie minu kohta räägite. Aga serverit saab nii ka panna, et bännib nagu automaatselt vaata, et näiteks kohe, kui mina ühte serverisse läin, siis ma sain kohe automaatselt nagu kohe sellepärast bänni, et mul oli topelt konto, sest ma olin enne ühe teise kontoga seal sees serveris käinud. Kas seda saab automaatselt siis panna ka või? Ma arvan, aga ma ei oska. Ma arvan ka. Ma ka ei oska. Palju meil aega on veel? 31 minutit. Okei, me oleme siis juba, kui see asi läbi saab, siis me oleme juba 5 tundi mänginud, aga meil oleks vaja keskenduda oma eesmärgile, meie eesmärg on vaata see tüüp ära tappa, aga sellega on niimoodi, et meil oleks vaja seda. Meil oleks vaja vaata neid Enderman hästi palju tappa. Kuidagi võiks Endermani farmida. Jaa, aga mina pole ei tea selline tappia, saad aru. Jah, võisime minna välja või kuugi keivi vaata ükskord. Välja, õues peaks olema mingi Enderman, kellel ei ole väga palju elusid alles. Aga ta võis olla spaaninud juba. Iga kord kui Endermani näete, peate ära tappuda. Appi! Teeme sellise uue reegli. No ma vaatan. Treppid. Okei, võta puidust treppid siis. Sa olid juba põhjas või? Ei, see karbes! Oli sa teed seda täpi tähti, saab ka kasutada. Minecraftis ei saa. Ma proovisin enne, see on miks ma ütlesin utles. Vaata mind! Imelik, miks mina ei saanud? Ma asjad sellepärast, et sina pead alt-kombinatsiooni kirjutama. Jaa, ja see ongi miks ma ei saa. Ma pean neid... Ööd tuleb nagu väiksele. Ma pean neid koode kasutama. Ööd, mitte ööd. Ööd tulevad ikka normaalselt. Ööd ei tule. Ööd tulevad. Vaa? Ööd tulevad normaalselt, ööd tulevad imelikud, ööd. Mis see minu mainis on? Ma ei tea. Oliver, mida sa minu mainis teed? Mis? Mis sa seal all teed? Oliver, see on minu maini. Mis? Mis sa siiat tulid? See on Oxley Minecraft. See on mis? Aa, sa võid minu mainist ka olla, kui tahad, ma lihtsalt ütlesin. Ma leidsin kellegi maini. See on minu main, see on minu alumine korrus. Ma tean. Aga mu trepid lõppesid täpselt sinu mainis. Ja sest ma tegin kõige alumisele korrusele üldse nagu kui saab. Nüüd siit saaks edasi kaevata. Ei, kas võin siit edasi kaevata? Ma pean pöörama. Kaeva edasi, kui tahad. Ma juba pöörasin ära. Ma tee, kuidas tahad. Ma olen nii palju mindid, ma olen jälle level 10 juba. Papi, ma ei saa oma treppist üles. Mis kisa teil on seal kogu aeg? Martin nutab. Miks? Kust mina tean, aga ikkagi see main sai läbi mul. Okei, siis tee uus main.
ma arvasin seda asja, ma tuleksin night appi sul netherisse. No netherisse, jah, aga praegu ma ka mainin niimoodi, et... Sa võid endale praegu uue maini teha kuulagi ja niimoodi enda praegust laiendada. Aga igal juhul on niimoodi, et mis sa leidsid seda üldse? Teemadeid ei leidnud, muid asju leidsin üldiselt küll. Ja ma ütlen, et mina ja Oliver, me teeme kõige efektiivselt maini. Jälle ma ei saa oma trepist üles. Maini. Ma toen sinu maini, Aksel, ja kulutan oma teemadis kirkaga, sest sa paksid ära kulunud. Oi, mul on kõht nii tühi. Mul oli nagu ainult 4 seda hungerit alles. Ja ma ei märganud. Martini kisa sobib päris hästi muusikaks. Nagu tausta muusika. Toomas, kuule. Kui sa minu mainid oled, siis ütle, kui sa minu mainis kohal oled, vaata, seal on ülemine alumine korrus, et tule ülemisele korrusele ja vaata, ja seal nagu, kus need tühimikud on, et hakka, vaata, sa näed minu nimeplaati on ju, see keskmine tühimik, mis seal on, hakka sealt kaevama. Okei. Ei, ma kaevan siis seni, kui see läbi saab, eks ju. Jah. Aga ma võtan need teie juurde tööle, nagu selle suhtes, et ma enam ei viitsi oma asju vaadata siin.